Dhansiri constituency angkang kedo Mile 10 along Kolomsing Rongphar arong along kedo Babu Teron aphan chainong kanghu kenepchek ajok kedamtang Therepo niphai 2 arni lo chetoksi adai ketuji aphan lakh 1 ra 50,000 atangka hanglo. Bonta niphai 12 arni anta adai kachitutedet ajok lapen Babu Teron ta amethang ahem pen kekatjui ajok chainong kangbodun ahemphu atum hem ahormu ponpilo. Bangso along ahem ahormu keponpi lake thengpi, sofa set, mattress, alna, plastic chairs lapen table anta cheparideng ponlaplo. Kolomsing Rongphar arong asar pen lamthe kejai ke adai kehang alo kachetok along nebang avedet amatsi chinidunde. Setame kanghu lor pen kenepvek atum angno chesekar pen ridak chipitangdet apotsi adai tu nangkokpo pusi ningje. Itum ke la kanghu pu ason mate aphrang ta kenep longtanglo latum ha. Ta angthek abang ke oso ke chinidunde, tame non abang ke chinidunde. Pen ke nangthan abang dokok amat nep longchek ajoine si nelitum abang ke non abang ke adai areng ke-enlo ma ahormu hortar keponpo lapu alo. Kolomsing Rongphar abasapi pen kaningje ke Therepo niphai 2 arni Babu Teron aphan kanghu kenep ahut rong asar abang hem avedetlo. Bonta neli basapi abang dodunlo. Teron asangho abang methang kanghu chekobir apotsi lo ta tokdetlo. Lapen niphai 9 arni si adai kachituji alam do. Bonta apor ateng pen chipipedet amatsi non anta kachingsai dokoklo. Ne Teron asangho abang ta chekobirlo, hoklo, ne inghudetlo. Ne chainong la-an an inghulo. Alangli chekobir-ikdetlo. To tangte chedon sar pen, chingki sar pen, laso adai areng ketuji aphan ko-an pen ko-an ma pulo, o neli adai areng ta chetupo pusi lo tok nang pusi dak chedon sar pensi lo ketoklo. Neli ahin abang ke gaonbura hem asor lo neli ke. Lapen ke gaonbura asor ni abang ave puvoiphit seta gaonbura lar dolo. Amatsi alangli abang chekobir tangdet aphi ke lo ta tok nang pulo, amatsi lo chetokdetlo. Amatsi nelitum anta hadak sohi chepudunlo. Kolomsing Rongphar arong achunbang pen kaningje ke ahem aret ahormu do-an pondet setame thang alam avelo pusi ningje. Ilitum bor-i-pon-iklo, tebon setame alangli setame kematha kesung pen ajok, alangli phukarting amatsi alangli lamthe isi ta nangjaidun-ik thekthedetlo pulo. Lasi neli ahin pen abang ke chepondet pusitame neli ahin pen abang ke thang alam ta ave-iklo, la abang ke mo aphi abang ke neli rong secretary ahin pen abang ke ahem aret amar ta ajale pon pusitame neli ahin pen abang ke thang alam ta ave-iklo. Halapu chainong kangbolor ahemphu pen kaningjepon ke adai areng non abang ke ahormu ponpi nangkokpo. Lapen lockdown kecheng pensi neli rong achainong ke ingbobomlo. Lapen neli chainong ta lo. La-an ajir keding ta chainong kanghu amonit pu chinine. Non rong arat pen duty ton pen chepaduk chepalak pen duty tonsi kanghu nep longlo. Lapen non abang ke abisar along abang ke kanghu aphan bisarlo. Lake lo chetoksi adai areng hang. Lapen aphrang ta labangso amonit ke kanghu pen police arideng kachingnangtang abang lo puta ningje. Chesikar vangdetlo. Lapusi labang ke halaso ateng si nangkokpo. Lapen baki alam ke neli alam ta thek-u amonit kali. Ta lake chetok ateng pen nangkokpo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.